mua. Le taeao. Tātou mua ia mua o, patia patai lo tātou sili ese. E ala le upu ma le ukalestia. Tātou te tai le anga le lei o le tua, yo tātou sio manga, mo tātou loto I fale tangata. Afio mai, maliu mai, susu mai, tala mai au. Le loa ma le lasi o le tātou Matagaluega, iona tūlanga Falealupo. Iona tūlanga ma tautofi. I tū tino e savali ai le tātou Matagaluega. Fio mai laua fio ngā Patele Ameto o le Tama pule. O le tātou nofo ai nei I Falealupo. Fio mai Patele lo le siongisa, ia e lo pose lilo lupe whalele, a le tātou Matagaluega o ngā lue nei I Canberra I Australia. Fio mai Patele, le vase e luo ti a kono, yo talane e whaasino ne te o se me whai, o na le fia la ia te au, a fio mai lua fio ngai te a kono. Le mamalu o le tātou nu, I nei ma Tufutafoe, tupu mai e tamali ma whailaunga whale tua matausi, le loa ma le lasi, e mamalu ai tātou me whai. A fio mai, au ngā whaapaia le tua I tamai taisa, a fio mai le vasenga o ti a kono, ma fisosoani. So se whata whai taulanga, ta wasu le ipu vai o le ola, a wase ai o se o tātou atu nu pele. Fio mai matua tausi, I le tau talanga a toa, o tau e mamalu ai, le saufa inga, a inga, e ka le sia manu, ma lo le whātua tua, le nei foi aso tā ua, o so whātasi ai e ka le sia, ke le siano le sio tātou atunu, ia whātalofa foi le sila mai moa, a sa moa, I tu mua mapule. Tama mo lātou ainga o mātou tama, I tu au mā lātaua, ainga le tai, ma le vaa o fonti. Fio mai, ma liu mai, o sa mo poto, ma lo le soifua I mota malawa. Langi e mai a te o tau mātua, I le nei aso sa fo. O mai la ia, tātou lima whātasi. Whai le nei Taulaga Paia e tui le whai toa langi, tātou mua I malayo na whaafetai, I le tausinga lo tātou atua. Ia, valvalu sia fo ia o le la au, ia pa le tanua, o lana whamandianga mo I tātou. Ia mata le nei Taulaga, tātou to ele ma whāto ese o atai me lape ai, whai atu I le tua e whamangalo o e ma, a vei tātou umalawa o suli o ana sākala Meta Paia.
te tātou le tua e ona le mana uma, whamangalo tātou mai a tātou ang sala, ma taitai tātou i le ola e whaavavau. Amen. E lo musu musu mai te a kono, e le i whaelo nganga le toruse. Suafa le Tama, ma le alo, ma le anganga paia. Amen. Ia whatasi le ali mo o tau. Ia whatasi o ia mo o le vinga le tuai me au pito alo ngā. Le atua mana e o lau soifua we taitai nei lau alofa. Ia e tu mau pea lau soifua e tono e mātou. E mawhaia e mātou na vai malima mō lau a fio. E mawai e mātou le loto toa. E ola whātasi mō mātou usoa tangata. Ia mātou whaua le filemu, whaua le alofa i o mātou loto i whale. O la mātou tatalo lea, o nau keli solo mātou ali. Amen.
o le pola polanga. Ne mia ilo na mta upe valu, pola pola mai le foi upe lua, le foi upe ono, si le foi upe valu, pa awau le foi upe sefulu. O le matua, ua lata ufai tau i le tusi i le tula fono, ma wha amatala ina atu i ate i latou, le mea ua fai tauina. Una au mai ai lea e sera le fai taulanga, le tula fono i luma o le papota patonga. O tane a toa mapapine, mai latou uma o e ata mamai i whaalongo. I le asa mua i maasina e fitu. O na ia whaita wai lea i le malae o i luma o le whaititoa o le vai. E a fua i le awauli. I luma o taane mapapine. Ma e ata mamai. Ua wai mai fo i talinga o le nuu uma i le tusi o le tula fono. Ua tu fo i e sera le tusi upu i lunga i le tulanga la au. Na latau fausia i lea lava mea. Ua tutu fata sifoi maia i lona i tu tau matau. O matatia, masema, maanaia, mauria, mahilikia, mamaaseia. A o i lona i tu tau angavale. O petaia, mamesa elu, mamalekia, mahasumu, mahase patana, o sakaria mamesulama. O na pafola lea e sera le tusi luma o le nuu uma. A wasa mawalunga ia i le nuu uma. Wa ia fola ai. O na tutu lea i lunga o le nuu uma. O na petala ia tu lea o e sera i le alii. Le atua silisili. O na tali mai leo le nuu uma. Amene, amene. Ua sisi i lunga o la tau lima. Ma ua la tau puna nou. Ma ipa tau ele i le alii. Ua la tau fai tau maea i le tusi. Le tula pono a le atua. Ma ua la tau pola atu le winga. Ma wha amatala ina atu i ate i la tau. Le mea ua wha wina. O ne e mia, o le alii e pule lea, ma e sera le pai taulanga. Le tusi upu, masa le vi, o e na wao i le nuu. O le asa pa ia le nei i le alii lo o tau atua. Awane i o tau wha anoa noa. Awa foi le pitangisi. Awa ua pitangisi le nuu uma. Ina ua la tau whaalongolongo i upu o le tula fono. Wa ia pai atu po i ata i la tau. Ina o ia o tau, ina a ai mea lololo. Ma inu mea sua malie. Ma ia tau ave tu whaanga i ata i la tau. E le isaunia se mea ma la tau. A wā o le aso pa ia le nei lo tātou walii. Awa ne iti ngā po i o tau. A wā o le fia i le alii, o lo o tau ma losi lea. O le upu a le alii. Yeah.
reading from the first letter of Paul to the Corinthians. Together you are Christ's body, but each of you is a different part of it. The body is one and has many members, but all members, many thought they are one body. And so it is with Christ. It was in one spirit that all of us, whether Jew or Greek, slave or free, were baptized into one body. All of us have been given to drink of the one spirit. Now the body is not one member, it is many. If the foot should say, "Because I am not a hand, I do not belong to the body," would it then no longer be part of the body? If the ear should say, "Because I am not an eye, I do not belong to the body," would it then no longer belong to the body? If the body were all eyes, what would happen to our hearing? If it were our ear, what would happen to our smelling? As it is, God has set each member of the body in the place he wanted to be. If all the members were alike, where would the body be? There are indeed many different members, but one body. The eye cannot say to the hand, "I do not need you," any more than the head can say to the feet, "I do not need you." Even those members of the body which seems less important are in fact indispensable. We honor the members we consider less honorable by clothing them with greater care, thus bestowing on the less presentable a propriety which the more presentable already have. God has so constructed the body as to give greater honor to the lowly members, that there may be no dissension in the body, but that all the members may be concerned for one another. If one member suffers, all the members suffers with it. If the member is honored, all members share its joy. You then are the body of Christ. Every one of you is a member of it. Furthermore, God has set up in the church the first apostles, second prophets, third teachers, workers, healers, assistants, administrators, and those who speak in tongues. Are all apostles? Are all prophets? Are all teachers? Do all work miracles or have the gift of healing? Do all speak in tongues or have the gift of interpretation of tongues? This is the word of the Lord. Alleluia.
whatasi le li I ma o tau. O le fola folanga le bangalia paia luka. O le matau pumuamua, whai pumuamua e o le whā. Si I le sifuru ma le whā, whāwau le lua sifuru ma le tas. O le matua, o le aso nei, ua taunuu ai le nei tusi. E toa tele ua tau mawhai, o na tusi whaasolo le tala I mea ua maea, o na whaia I o lātou luma. E whaapei o na tuina mai a te tātou, e I lātou na mata iai. O e foi ua whai ma au na le upu, talu le amatanga. O le melea ua o manatu ai, o na ua o matu asu e I mea uma lava talu le amatanga. O te tusi whaasolo atu ai, ia te oe le ali ie, te ufilo, ina ia e si la fia, le tonu o tala ua o ina ai oe. E ia te oe le fia ma le oli. E toa tele foi e fia I lona whanau mai. Au a sili o ia I luma o le ali. E le inu o ia I le waina po le ava malos. E whaatu muina foi o ia I le anganga pa ia. E a fua I lona whanau mai. E whaaliliu e ia le whanaunga Israelu e toa tele I le ali I lo lātou watua. E mua atu foi o ia I ona luma ma le anganga ma le malosi o Elia. E whaaliliu loto Tama I le whanau. E whaaliliu foi e wa whaalonga tā I le poto o e Ameto. E sauni le nuu e whātatau mo le ali. O na whaiatu leo Sakaria I le angelu. Pe whape whea o na o iloa le menei. A wāua o toia ina. O la ua wā foi o lo matua o ia. Ua tali mai le angelu I a te ia. O au o kapilielu. O le tu I luma o le atua. E awina mai au e whaiatu. Ma tau atu ia te oe le nei tala le lei. Pauta foi e ngu oe e te le mangangana. Se ia o I le aso e whai ai nei mea. A wawa e le talitonu mai I a upu. O mea ia e tau nuu lava pe a o I ona pō. O na whaatali, o loo whaatali le nuu I a Sakaria. Ma ofo ina ua whaatuai o ia I le malu. O le tala le lei le ali. E ngā mai le misale moli mo malia pua, le whakao kalia, le ngasi o le tino, valu sul valu tausanga o le tina, ia mangkua malia, ia koe fo, ia le malos. O ngā lua, moli nei Taulaga Paia, mo halo ma whanau a onga le tātou nuu, se o tātou I tū malo, se o tātou Matagaluega. To e taliu, a mataina o ngol nei tausanga. Ia o ma le anganga o le atua, alo ma whanau, to e fo ia o onga. Ia, to ana foi tātou mātua e tongi pile o tamaiti.
Wai lei se ngu e se le angor kongi piri e sili alka kongu. Tulau le paia o le nei asu. Me se foi le mai moanga se o tātou atunu pele. La laku le fisiri. Le inga piko i luma o le au faipese. A sa o lau make, maua lau whāsul ka la, whāsul senge. O le ala le inga muli lava, o le whaikaunga mua muange. Ia, leinga longa lua lau fai pese ma leinga long kolu. Kasi lua kolu, o le ale leinga muli lava o le fai kaunga mua ngei. Ia, valu sfuru ka la pe asa or kari, valu su senge. Valu sfuru ka la, valu su senge le pongesi pe asa or kari. O le ale lainga muli, o le whaikaunga mua ngei. Se o le whaikaua kuspa i al maanga i al whaikaunga so le maanga i al folfolanga le upuale ele. Ka mai ki a onga, o le ale lainga muli, o le whaikaunga mua ngai e se singa whalonga. E maua lau whaka la whape a sa o lau kari. Wai e lue mai ulu wha mai ngā whaalongo o le ala. Ke lo me le la i al kako puleang. La koe whai kau kako kuspa i e kongo le wharsa. O le angava, o le proclaim the word of God. Ai listen ka kou. Fola le up. Ai whaalongo long na nu. Ke loa kalongo pa ke le savai. Sa le longa. Iwa sa lava. Le ai amangi se whaalongo ako. Ke le kaka le whaalongo le kaka le whaikau. Ko 5. Ao le si iwa 5. Ese almele i ma fau. Lai whaikala le akangaka lai whaikau kus. Mai oka le mafia walau ngukor kako whaikau kus. Kau kalinga foi lao ai le sau ai. Ino e sa kako winga. E le anga kako wa mio. A le wha mai le wha ako whala inga. A fola le u. E wha longo le ngu. Ia. Au kok fei kai koe o mai e a maka e umalol kako fongo sa le longa le ola tamposko koe fei kau fe awa wai kako kuspa ia. Ku ier salamo la e maanga ia le au al fei kau nga mo malua ia ai pule pakele le evangelia. O le maanga ia le fei kau fe awa wai e konekle ka ngaka lai lalo mar ka ngaka lai lunga. Ia vai la le ngale fesili a ko ale fai upu ngai ka o fai ele upo le kua ngai le mas e koi ki au palava le mas se afionga o ilo le mea langa ia le la ka wa e ale piko kua ke wa ka se lau ka la pe asa or kan Koe sau, o kare sau anga wafai kau kuspai e ngā a. Ala kan sau la, koe sau la wafiong. Mai se pati mo le lea. Sa o lele, o koloka mika, ayanga ngalar kuspai e wala wau make e langa fai kau. Ia. A wā o le fia e le alii, o le mālosi ngā, o lou mālosi ngā, o le kākou mālosi ngā, e le se kala fōu ngā kala, o le alava e
whaarongolongo I so se la unga whaife awa e kalesia kelisiango sa moa e sawa ele lainga ngā. Whamaile kuskusinga Nehemia a e fia eleri e ke malos a e whaia me fia o ngā leli e maua lau malos. Kako woe au ili le whaikaunga mua. O ngā mai lava le pa ia ma le manu ko a marikai. Ngā sau paporongia, whaia inga, sau asulia, whaia inga le ngu o le akua, le upor kusi wa ka fefea I Salaelu. E le ka fefea fonga le ngā ngofo polonga. E le kafe le mali olio ma le vaila sapari. Ngā ngofo polonga ngā ave e wha ngofo polonga e asulia mpaporingia. Sau le kua o Iova, e lo Iova, o Yahweh. Sau le kua o Israelu popo le kupu o Pesia e ngoia kulesa. Kulesa. Faisa o polo inga. E lavea I le ungu. Fai e kulesa le polo inga I le lalolangi a koa lava. Especially paporingia. Po fea o polonga I le Israelu. Ma au ngai ma kavingi ai. Kula iloa. Ma koe alu e Yerusalema e fau le manu manu. Kulai ma koe foi I Sionga. Awa a kau le Israelu. Le ngu paia, o Siona le ingoa, a wha Samoa o le ngu ngā whai mea alo whai le akua. O le winga ngā le upu Siona. The land God gave us. Whamai kulesa, Israelu so se akungu e mecha paporongia kulai. Ko e o e whau le ngu, ko e whau le manu manu Yerusalema. Ngā ola ia kofi fo ie kulesa ia Nehemia le ia le kusi le whaikau angei. E whai ma palemia, whai ma kovanga, whai ma kaikai. Whatever le nganga o kulesa ngā pule le ngu. O io Nehemia, ai kofi aima e Sarah. Le oskaulanga e alo e whai ma whai le a o ngā sā le ngu. O le mea ngā nkupu, o le kako whaikaunga la le ngā whaikau mō muange. O le kaimi ua kau ngū ai le ngū I o. Whamai loa ia Nehemia e Sarah, whai se loku. Ko e whaamangaku le ngū le whea ngai ngā le akua. O le loku la le aku lesa le ngā whai angei le sa waile kako whaikaunga mō mua. Ngā whaula ia o ingoa e kele I o Sakalia, Efesio, Filisika o ingoa o kangaka mai o inge iafu le ngā sau le whaikaunga mō muangei. O le au sa levi, ngā oe lango ia e Sarah. Whau le mea mawalunga, kuai e Sarah, ma whaikau, le kula fongo e le se loku pe o kako loku le fai pawar mea e Sarah o le fai kau o le kula fongo. Ladies and gentlemen, here is the law, the Torah, le kula fongo le kua le langa fai kau o ameng fai kau o kula fongo sfuru o a upula iai ngai kou silafia a o le li ilo tua. Aua nei whaia sa tua ese I o luma. O au ke lofa ia ke o kou. You know, upole whaaloalo I lo mahakua, I lo kamama, lo ki ngā. Aua ke ngā oi. Aua ke pepelo. Ngā e kou ke silafia kula fongo o mea lenga whai ngā leae e koe kui fo I ai ka kou. Ai wa aila le pātua le whaikaunga mua. E whai ui ua ko le whaikaunga le kula fongo.
e ku lai le nguu maifo i le kulafongo lai fai kawe e sera. A lua lava upunga sau nguko Israelu. Amene. Ai whamaile kala e sera aua kou ke whakangisi. I au kou oli fia wao lai soi fua le kua. E lei whakangisi le nguu whangongoa. Whakangisi awe ki ngango kako leanga, ki nganga kako sosola ese ma le akua, a leu koe sau le akua la vea i kako. Amene le kali le ngu. Nga whaiaku ia e Sarah ma Neemia ma le au sa le vi, kalo whai le akua. Nga wha maongi le whengainga. Whengainga nga whai lunga ma Mosese le maungo Sinai. A waala nga kupu pe whea ia Israelu o ese ma le whengainga. Le wha umwa le kala e Sarah le ngu o le kangaka e fia le akua. Maua le malosi. A le whakangisi le ngu, e le whakangisi whonga le wa maliu sesi. Whakangisi wa mama. O kia loko e ma eu le anga le lei o le akua. Wa kako o ese ma le whengainga lele. Lele wa koe sau le akua mai kako e ko mai siona. O le mea la le nga whai e sera le sau kako whaikaunga mua nge. O le whaafounga o le whengainga. Ai le ai angi upu kele o le whengainga. Kula fongo sifuru, ngai kou sila fia. Se saunga ka kula fongo sifuru koe po lesi maraka kapike. Tolu, lua, tasi. Mike. Pesta Falealupo Tufutafoe Falealupo Uta Tai. Ia kama le leila ia makenge le lei. Ai lor fai mai oka lo makau loko. E le kau lia kau loko e awale au kilo fo lesi ko lo lesi le fo sa wel melea. Au ke kango fo le ako lesi fafingi. Me ngā ka o le ngaoi. Awe ke pinko pepelu. O le ngaoi foi le mea ngā. Ki ngā vea koe leo afa kufa alava ala e fa alava a. O ka le mangai. O le kako fai kaunga mō mua ngā. Wai le mangai. Ai fia le li e ke malosi. Ai le alu se loku e ke le fia le li. E ke le malosi fo. E ngā pelu lau kingo. Le umi lava e oki. Ai ke malosi pa fia i mea le li. O le fai kaunga mua ngā. Ka kou ke sapi ai. La mea ngā whakangi sa Israelu wa mama. E le fai mea le lei o ese ma le whengainga. O le ale whengainga o le mama whai poipo i sala elu mo le lako kua. Au ale mama whai papa maa sifuru. O le ale ka unga papa maa sifuru. O le whengainga. Le ale ka unga whaonga pongei o le mama whai poipo. E lui e au ngā uma mo kākou. Kākou i au whai poipo. Kausi le whengainga. Wa lenga e kui luma o le whaiwhi au ma whai mai o a ua Mosese a veo e kalameri mo tō lua whai poipo. O ke kaukau ako ke alofa ia o i aso kimu maso e le kimu.
Aso e mau e palolo ma le ako ngā suavaia, mai me mau. O le kau ki ngonga nganga whai e le kua ma Israel, o le whea ngainga. It's a covenant. Ka ko wōr salamu whakali ai. E lua upu ka wōr salamu whakali ai mai. O lau upu le ali, o le anganga ma le ola. Wai le pao le. Lele nga whai kau e sera le whengainga e whakangisi le ngu. Whakangisi wa momoi loko. Wehe ka whewhe le kako leanga ai alofa le kua. Ai sau le salamu. Wa pese ori whewhe ka ngaka. Whai mai lea kuwae. O lau upu o le anganga lea. O lau upu o le ola foi lea. Whai e sofakasi. Nga whai ule whai kaunga mō mai. O kangaka e whewhe le li. E maua le malos. E pese le whai salamu o kako pese foi lea. Lea kua o lau upu. O le anganga ma le ola. A wala ko whai kai lau kakaloa. E sen mai o kako whai pese. I love you moa au whai pese. Ko e usu ma le salamu whakalia. Umaloa. Usu whaalua. Everybody. A o lor whautu e. Ia lau kalo aku. O le kakalo lea kako. Nge yaso whaamole lau sunga le whai pese. Whakeler ke ukusa le whai pese. Ngei pia umaloko. Falealupo, amene, amene. O le anganga o le aso le ngei. E mana le upo le kua, e pao le upo le kua, o le ola. A o le anganga foi lea. Kako uo, e fau me le lei, ma kako uo e fia fia le li, mau ailo kako malos. Wa aile al fai ka unga lunga lua ngei. Paulo ia Kolenito, Paulo i Falealupo Kai, Paulo i Falealupo Uka, Paulo ia Tufutafoe. Fai mai Paulo, e ese uma kakou, ai kasi kakou le swafo keliso. We are the body of Christ. E le aise se kukusa. Po le ale masanga e ke mawanga le me ese le masanga. Ese la personality. E ele se ai la lafa, ele se kangea. Ese. Ele kukusa uma ngi kangaka. Ai famai le fai kaunga longa lua e tasi kako. We are one as the body of Christ. Le king o keliso. Ko angala ia ka ele ke ua maua o kou le masanga. Anga ka ele. Wai le mea maa ngai o le. O le whai kaunga longa lua. A sam ape a kuse nganga whai ngofie. We need each other. E mo mia e lesi maka whale lalei ole. Lesi maka whale lai ole. E mo mia e lesi ki ngā o le mafukanga ki ngā. E mo mia e lesi makai. Whamai le upo Paulo a Kolenito, ese,
e se kako kalengi, e se mea lofa, ai malos, pe au mai whakasi. O ka uale o kako o le tino o keliso. Vai le mangai. Ai ale aso nge ima le asane. Ma kou nge ia au ki kilo kurisangkuario. O le ma kou ke au ki kilo i le tino ke liso. O le alo le ka ele le asange o oe o le tino ke liso. E le se sanga ko polo ya kolnito, sanga to paulo fo ya ka kou, e kasi ka kou ya ke liso. E mo o mie lesi lesi. No man, no woman is an island. E le whape ku ia lo a au lo vai lumo i le maala le wai maarka ko lokoa. Ai whamai le lima, make ngau ku ia, ngau koko, ngau ki ngā mai. Le ai, e la longa fo e le lima ma le ulu le ki ngā le vai. A ki ngā fo e lo la walo se i kulou, le ova o sea ngā ai anga po. E le a kole kingo e fiwa e le se mea ngā le ki ngā. A whasa moa, e mo o mie le mangava le ulu, e mo o mie le kalinga le awai, mo o mie le kawai le isu, mo o mie le lima le anga vale le lima kaumakau. We need each other. So se au loku, so se kalesia, o le tino keliso, ai a yo whakasi. E whe langu wai le whaasoa ka kou ke whaula i le kua. E makalasi ma maka ngofie le kiki. Ka kou ke whaakiki ai lo ka kou makai le langu. O le upu ngā le kua le so. Le pai aur ka kou e ka le sia. Ka kou kalo mo alo mo whangau. Ia manguia. Le ngei kausanga. Ai ka kou kalo mo ka kou. Ia ka kou fie le li. Ai le fie le li. E ke pepelo. Ai le fie le li ke ngoi. Ai le fie le li e ke au ki kino le kou lua les. Ai le fie le li ngā mea vai e ke whaia. O le upu ngā whamaine mia e sera ko e whai kau le whengainga. Whamaine mia Falealupo o upu ngā whengainga e mai salamo whakaliai. O le anganga ma le ola e sau i Afioga le akua. O le anganga ma le ola o ila pau e sau i Afioga le akua. Walava ia kala laukangi, sua whatama ma le alo ma le anganga paia. Tātou tūtulai mo tātou talosanga whalau ai tele. Tātou tatalo, mo le Tama Paia, mauna uso Akiepikopo, ia tupu pea le onosai ma le loto tele, i le tala inga o le tala lelei i le lalolangi, ma atu nuu i pule anga Taitai. O la tātou tatalo lea i le ali. Tātou talo mo i lātou uma o lo umia to fi Taitai. Taitai o nuu e kalesia so se whalapo to putonga. Ia lātou ngā lulue ma le whaitu au mo le manuia o tangata i le whamaoni ma le file mu o le li. O la tātou o lenga lea i le die. For those in position of authority to convert with sincerity and work towards peace, we pray to the Lord.
Tātou talo, mo i lātou o lo maftia i mai. Ia vele nei taulanga keriso, ma auala o lo lātou, pa maro longa ritino, ma faufau ma le anganga. O la tātou talo lea i le ri. For those who are anxious about the future, may they find peace in this precious offering. We pray to the Lord. Ia tupu le pota i le taulongolongo. Ma wha moe moe i le mana o le anganga paia. O le tātou tatalo lea i le alii. Ia tātou whalolongo, mo tātou mana onga teitua tas. O le tātou o lenga lea i le ali. Ua runga tātou mo onga matalo, tātou pese, au mai mo au se
Nua le atua i o tau talo, ne ia tali leia la tātou taulanga, e le atua le tama e ona le mana uma. Le alie e talia mātou me alofa, a vea mātou taulanga ma whāpaianga, mātou te maua ai le ola e whāwawau. La mātou o le ngalea, o no keli solo mātou ali. Ia whatasi le ali I moto. Si ai o tō loto. Ia tātou whaftai, le alilo tātou atua. E tomau le tua soifua whawau e o le malo si malava. E mimita I mātou e whaftai ia te oe o no keliso. Ua mātou loa lau mana I lou fuafuanga alofa o le whalotanga. Ne e fio mai e la vea I mātou I lou mana whale atua. Ua e fina ngalo e la vea I mātou I se tase fōlinga e peo mātou. Ua fulitia le tangata, whawo mai I tangata lava, a ua toe fōi atu I la ua fio, I le whale lainga, na whai e ke liso, I le la a ua le koluse. Mafuanga ia mātou whātasi māngelo, mālakangelo, au pai au mai le langi, au lātou suina la lātou pese whai tu mau o lo vi inga. E matua paia lava, o eo le punanga o paia uma. A wina mai lo wanganga e wha paia nei me alof, a vea I lātou moi mātou, o le tino, ma le totu, o lo mātou ali o Yesu Kelisu. Au leitu I nātou ia leo tina ia tali e lo na lava mali e, na tango ia le areto ma vatu ia te o ele whaftai, tofi e ia le areto ma vatu lo nau so ma le whape atu. I nāwhtango fia iai o tau umalava ma ai iai o lo tino le nei e foi na atu mo o tau. Ai al tau maftangan tango I lei to e watu ia teo I le whaftai ma le vi inga. Tu watu lei pulo nau so o ma le whape atu.
I nā whātango fia iai o tau umalava, ma whainu iai o le ipole nei o lau toto. Toto le whengai ngā whau ma le whāwawau. O le a whāmaringina mo o tau ma tangata uma, mo le whāmangalo ina o angsala. I o tau whaia le nei sauninga, ma whāmanatu i a te au. O le misteri o le fatua tua. Tunga lona maliu malona toe tu mātou te moli ato e le tamae. Le nei a reto le ola ma le nei ipu o le whaalatanga. Mātou te whafta i ato e. Walo i e mātou e tutu i o luma. Mau auna i ato e fesoso ane mai. Ia mātou uma o ewa mautu whanga. I le tino ma le toto ke lisu. Ina ia whātasi e mātou. I le maftanga e tasi a le anganga paia. Le lia e maratua lau e kane sia e le lalolangi atoa. Le mātou ula i le lofa fatasi bafalani sisi le mātou tamā paia. Mosese le mātou Akiepikopo ma le tu ainga sau mau. Ye manatua o mātua uso matua whawhine o whanau mainga o fo iatu lo lātou malolonga ma le whamoe moe le toi tuai. Ye talia i lātou whātasi matangata mariri umai le malamalama o laua fio. Ye alofa mai a te mātou umalawa. Ina ia mātou wa ngā mātou tia wai whātasi le olai whāwawau. Ma Maria le tina tau po le atua. Iosefo pa ia lana tāne. Whātasi marau apostolo marau pa ia atoa uma. O e na lātou whātau nuina lo pinangalo i tūpulanga uma. Mātou te fia vimfane ne whātasi mai lātou i laua fio. E la tu ilo walo, Iesu Keriso. Le Tama mamana e, ono ia whātasi mai ana ia te ia. I le maftanga maleanga paia. O le vinga male marua toa i lawa fio. I le whabawau, whaavavau lava. Tātou talo ma le whalangolango le tama, le tatalo nā wau e ke liso mo i tātou.
ai mātou le lia mai le anga uma, au mai a mātou le file mu, yo mātou aso, i loa lofa muti muti vale, whātau mātou mai le angsala, pui pui a mātou mai atu ngalunga uma, au mātou whātalitali atu ma le whāmoe moe fia fia, mo le fio mai o le mātou whaola, o Yesu ke liso. Liso ne fai atu lo apostolo, o te tu atu ia te o tau lo filemu, o lo filemu o te foa ia te o tau, awane ie sila sila ia mātou angsala, a le fatu tuola we kalesia, au mai a mātou le filemu, ma le tase o lo malo, le we soifua i le whaavavau lava. Amen. Ia tau tau tu maule alofo ke liso. Ia whatasi o ia korona. Tato whasoa nei le whailonga o le file mu o ke riso. Pauta ia Yesu Keliso. Pauta ele na te vese anga sala le lalolangi. Amo ia o ema o valaulia i le tali suanga a le tamai mamoe. Pertino ma le toto Keliso e maua uma lava i tātou. Le ola e whaavavau. Amen.
Afioga mai lo nganga paia, paia tamai. Awa oero mato matai, e te wha au iaro no whanau. Paura o kalasia, pamanuia iaro no whanau, pamanuia i matua, pamanuia i o lato aina, ina roto toa, e pipi i lau o pio, i aso uma. I lau suapa o Tama, e aro, ma le amama whaia.
ia tātou tatalo. Le atua lo mātou Tama, we tu mai ai mātou le nāti le areto e tasi ma le ipo e tasi, ma e whālewina i mātou le mātou Matagaluega, ia ngā rulu e whātasi le whālofani ma le lofa, ina ia fōringa vai e lau fio, la mātou au nanga, o le mātou tatalo lea, ono ke li solo mātou ali. Le pau mua le tupe na pau ai lua. La Afioga le Akiepikopo, le foi la utuenga sa, yonga le Taulaga, ma le paia o le nua le atua, o se taimi fetalai Taitai fono le tātou Matagaluega, ai fai lo leo e walau whaaloalo, i lau Afioga, ia mo le whaafe le nei Matagaluega, e a mai al Taulaga Paia o le Misasa, whaafitai lawa. Io le simeanga ngalongi o Falealupo ka lo fa terkinga inga ka fingoni o Falealupo e le ngofo ila lo kai me e kula ia nenga fa ka ko Falealupo o fio vai a Falealupo lo mano lo ka mai la ka ku le ingu ka fingu mar fai mano lo ia fa tasi le lima o tau ia whamanuia mai le atua e ona le mana uma le Tama, le alo, ma le anganga paia.